mayambu wari Taminasi channel na taramna oksari. Ngasi mayamgi maphamda puduna laksariba wari Haobana Kangdong Farakpa. Moirang Lauren hanbana yokiba Khoyon Haoba mahaksu chahi 16 suduna sansen sangak ngamjari. Palem panthauna nauyuktaba macha oirabasu sawong sada yengbada leipung wagum tanapa phiral wagum tangzumba chung phiran chana phajaba yengbada awatpa leitaba mathauna maring zendasu noktaba Khoyon Haoba lamjani. Haumin kaminana chaurakpa chahi lenga manaba Lauren hanbagi mapari melai khombadi matomta poi matagum lamket lamhena horai. Haoba magi masak ubada kairoi leikaina kauningdaba yaude nungsidaba leite. Ahauba pot amatang leibada melai khomba thanamlaga haobada pijai. Maduda melai khombana sawi. Lauren hanba masu mana pokpa mapari melai khombadagi Haoba buna hena luna chana tawi. Kangjei mukna lamzenda Haoba melai khomba anisi kauren mapa tamba sangumbani amana amabu henade nongmadi khunlonaba kege kairoi leikagi naharol singna sinduna kangjei mukna sanabada melai khombaga Haobaga nakpak tanakhi. Haobanadi chahi lenga manarabasu pokminaba machil manawgum nungsiduna melai khombaga sathengnage lanthengnage khande. Melai khombanadi Haobabu kairoi leikai mimangda amuktang ngamba sakke matagum mikup nahum yengduna leikhi. Kangjei sanabada lamba tanaraklabada melai khombana Haobabu nak oinana kolaga miya mamangda leimai thakta langthaki. Madu ubada miyamna khuba khuduna wa launa nokhi. Haobadi ikai nungsi yanana maithong luruknana leikhi. Miyamna insinduna melai khombaga Haobaga amuk haumuka lengphaitrel mongba tajin khurau yetnaduna mukna sanabada Haobana melai khombabu malem leida longna thadare. Melai khombadi ikai bana maran yaitana chenkhiduna palem mamada kaptuna paudamlure. Machagi wadu tabada pukchel pikpi Lauren hanbi mamadu saubana luton kakhiduna maparigi khanbana wana achum aran thidana seibigadabagi Haoba halakpa ngaiduna leiri. Haobana mayumda halakpada melai khombana sauna chatkibadu ubada Haoba nungsa thirami. Haobana pale mama kiduna maithong lurukna changlakpadu ubada Lauren hanbi chongthoraktuna Haobagi lumangi samlangdu pairaga makubakna makhajai anida onna thabire. Haobana kapna palem saubikhinu nachagi yawa tabikho haizabadu tabibagi mahutta chairei. Lamja macha pitat patatpa nathibong tara pizaduna pangal chaunaba yoklaga mapugi machani khangdaba saraduna pari melai khombada ikaiba pibasu sai. Pama kaijenglang machabu chaunaba yoklaga mapu chabagum lamja nang yokpadagi kege leikai mamangda pari ni ikaiba nanglibani. Kege yumthong khudingda chattuna sakni phiniduna leijaruchok haina Haobabu tanthokpire. Haoba yumda leiba yadaduna kharai thongal wangmada panthau saklaba Lauren hanba halakpa ngaiduna leiri. Paima pukchel phatrabi minungsi khangdrabi Lauren hanbidu mapanda thoraktuna tempa kangdrum langduna tekpi o kairai yen tanbagum tauba mohicha thousinduna Haobabu tanbire. Kege saman lengmana basingi mamangda Khoyon Haoba lamjadi ikai singoi sakonduna angawba migi pandamgum mitlu tarang irahau kapna chelakle. Lauren hanbana mayumda halakpada mapari melai khombadi uraga mamak Haoba udabada momnu taloida hanglai. Launam chaubi taloina Haoba madi kauren sansen bachatkibani halakti paukhummi. Malem laina mamsilaklabada Lauren hanba mayumda leiba ngamdaduna kege leikai lana mapari saklaba Haobabu thiba phanglaktrabada mayumda halai. Kege pasa tamba Moirang Salai tamba Khoyon Haoba lamjadi kege kanagi maphamda changduna saidange khandare. Ahing tanglau athengbada pamba kaigi makhayata yaibi thawai thakrage khalladuna
पांब कईगी यारेकफम यौरौ सागी चक्ताफम थांजिंग उनुंगदा चंगलकपा उबदा चिंगु थांजिंगना मनाई सीबा तारे खंदुना यौरौ सा पुमनमक खोमलेन सांगना याताहनकी नमोमिनम ताहनखिदे हाउबा लाकपा उहनखिदे हाउबना अकी अखंग लेतना नारक मोंगसोंग असोंगबदा पांब कई थीबसु थीबा फंगदरे इनुंग ममई वाइखिदुना नोंगपुक चिंखै हुलकपा अमम अंगान सिनरकपदा हाउबा निंगबा कायदुना केगे लमजाउदा थोरकले खोयोन ngौबी सोइंगाकपा मोइरांग सोइरेन हंजबना अयुकी यंदा अंगनबदा लांगोई सगोल तोंगदुना सोइदा लु कायबा येंगबा लाकपगी लांगोई खोंथांग मखोल ताबदा केगे यांगबी थक्ता असिबा मीगी पांदमगुम हाउबा लोंगना हिप्तुना लेरे सोइरेन हंजबना लांगोई सगोल मथक्तगी उरदुना यांगबी थक्ता लोंगना तारिबा नहाकपु खोयुम लायरा नमुदाइबंग मीरा हंगतलु नत्रबदी लांगोई सगोलगी मखोंगना नेतुना याइबी नथवाई लौगनी लौरकलबदा खोयोन हाउबना हिपना हा पंथौ सकपा केगेदा सरासक मोइरांगदा लमजाओय पितत पाततुना सकनी फिनीदुना याइबी थवाई हिंगदबगी सरुकपुदी लांगोई सगोलना नेतुना याइबी थवाई लौबीरो लाइरबगी निंगबा थोंहनबियु हाइरकले खोयोन हाउबगी मपुकनिंग नुंगसिबा यावा मपाउदु ताबदा चिंगलौ मसक उबदा सोइरेन हंजबना लांगोई सगोलगी सयांग थक्तगी कुमथरगा हाउबा माबु कोनखतले पारी मानबना हकपु लमलेन कैदा लेबनो पलेम पंथौ कनागी मपारिनो चिंगनदना इपादा यावा फिगै सेंगु हाइरकले लमजा ए हक्ति पिकना पलेम पंथौ सेटनबना पलेम पंथौ अनिगी कोलोय खंगदे चिंगलौ सक्तम लाक्सिन बंगमद्रे पंथौ सकपा लोइरेन हनबना ताकपीबदी अइबु पोकपा पंथौना खुंथौ रेंबा पलेमना ngaram संफाबी कौई हाइरई हाउबगी वादु ताबदा पाथौ मरुप नुंगसिनबा तरा चाकलोक अमत्तदा चामिनरकपा खोयोन खुंथौ रेंबगी मपारिनी खंगलबदा सोइरेन हंजबा अंगंबना हाउबबु चेतना कोलगा नोंगलेन खोंबगुम कपलकले पाथौ इबुंगो नुंगसिबा मरुप चादी चानबा कोरौ नोंगमदोल थक्तगी लेचिल पोमाय हांगलगा नपारी चेंगलौ येंगलउ हाइरकलबदा हाउबा महाकसु कपलकले असुमना ngahak kapminaruraga pari bungo waruraganu hojikti ipagi nakta leiduna pari nangbu pagi parep phangnaba pugi purep yaunaba nungayaibi marang kaina leinaba ipana singani haina langoi sagol mathakta haplaga khoyon ngobi soitana purakle ahing chupa chada thaktabana chara chafam sitlaba haubabu soisangda pusilaga mabuk thanna tara pizaraga angambagi maran yaida purakle soiren hanjaba angambana momnu taloi soiren hanjabibu kauduna isana ubema ngasi korou numitta chingu thangjing laina pari ema pinabiri pari pokte waruraganu namom sate nungnang luraganu pari bungo mahakpu nabuk thokina chagum langon jaro hairakle masabigi mapau tabada momnu taloidu harauduna khoyon hauba lamjabo samu khujing paloinaduna maranungda pusinki haubabu soren hanjaba matai manauna puksaba maparigum luna chana yoki nongmadi panthau saklaba soren hanjabana pari bungo ipana chariba khoyon ngobi soyasi nangbu pokpana parina zaramba soini pari nangna pagi pare phanglaba matamda ipana nangonda sinage pari nanga pokminaba kaithel lakpada thajakhiba nachem khwangsu chanudu pari nangna angang nawa oibana khanglaroi ipana nachem gi maran yai takki nangna chattuna nachem khwangsu chanudagi yerum chinai dabi ama utang paya taret langthrei matol ahum changbi laton ama cheng utong amaga laurucho pari nangi yai phanabagi dama ipana khoyon ngobi thoi irat pige hairakli mapa saklaba soiren hanjabagi wadu tabada matam kuina kainaraba macemga chenglau sak khangna ningbagi ayuki yanda anganbada khoyon hauba lairabadu macem khwangsu januna yangoi riba moirang kaithel lakpagi mayum hangduna changlagi macemna yanggen chumjit paiduna mangon sitlingaida haubana sumangtana changsillaktuna macemgi chenglau saktambu chingna yenglammi macemgi chenglau saktam khangdabana ichem sakpi na hakpu khoyon hauba aiga pukminabi ichem khwangsu chanu oirabadi
Nadu ningthau aibu nungsibiduna yerum chinaidabhi amaga utang paya taret langthrai maton ahum changbila ton ama cheng utong amaga pibiyu panthau sakpa soiren hanjabana ichil ipwagi yaiphanaba khoyon ngaubi soi irat pike takpiduna ichemgi nafamdagi nige laksabani haizarei khoyon haubagi yawama pau tabada khwangsu chanudu ashaubana mangoinaduna aidi ithakte ichem sate ikhada ipwa pokte ningol idom pokpani aibu pokpa ipadi keke thanga lakpa phamnaibani imana thanga lakpi kawi singlona saksu khangdaba keke pasa tamba moirang salai tamba nahakna nachem natabada nachem sa palem natabada palem mingona keke khulak koiduna yumthong khuding changduna changni phiniduna nathwai hingadabagi sarukpudi loibi jingda kaduna pamel singja langucho loktak patta kumduna lemlei ngaram tanbana nathodang oirucho khomlen tumkhul taliba isabi kaithela patarabadi ikai phiru khumgani wanglen thindana khungsan horo hairakle khwangsu chanu machemna hawbobu chenglo masak khangdaduna akanba yawa khonphamda chairaklabada hawba ikai singoi sakonna halakle asau mana mangoinana apaphatta khandana achum aran thidana athiba yawa khonpham akanbana hawba mabu chairuraga khwangsu chanu ibema tare tara thokna wakhal tawrakle hawba mana ngang thorakpa wangang senglo masak ubada amuk ukhiba angang oina mamaga pokminaba lauren hanbada mabu pokpa panthona korong nongaram daida sinarambadu ningsinglaklabada khwangsu chanudo hawbabu khamba thongal tana thorakle hawba madi kainungsi yanana chatkibana machemna kawbadu tana tana hanna phawba yenglaktana panthau saklaba soiren hanjabagi manak tana khongsanki momnu laibak chawbi khwangsu chanudo pai manungda ningamdaba wakhalga loinana maran yaida hanjinki hawbadi ningba kaiduna mapa saklaba soiren hanjabada machem khwangsu chanu thiba phangde haiki moirang soiren hanjabana mana pokchaba machadagi hena nungsina luna chana yoksariba hawbagi masak ubada keke kalak chawba moirang mi haukanba yumlon kaironaba kayana oidaba wana awoiba saduna hawbagi maramda chibon chibon ngangnarakli hawbagi chenglo saktam ubada ngangthorakpa wangang tabada achamba miyoi mandi laipokni khanari keke ningthau purit laisanarau khwana mapari pokte khangduna keke moirang leibaki maina wai tana samna ningthau khubam sinhange khanduna soiren hanjaba angambana semba charani hainaba higai wana moirang sara silakle ani unare ngangna ahum dinare sonabana keke lekai landuna kaithel yorakle kaithel aka akumda ngangna riba higai wasi ningthau manadi phaklangda thetpanina mapugina kong yaukhre moirang ningthauna soiren hanjabagi mayumda lebaki angam athau phamnaiba lona thaduna mana yokliba hawbagi mawong matau yenghalli sana thangum mangal naiba hawbagi chenglo masak mawong matau ubada ningthaugi maphamda wangang heiba angambana sem saduna hangatlabada soiren hanjabana ningthau semge thaurangle haina lebak na ngangnariba waphamdu ningthausu thajari lebaki angam athau singna lona watanaduna ningthau mingchatsu thidanaba keke kana khanghanda moirang kana uhandana laloi tareta hawbagi aibi thawai launaba thaudari laloi taretna makhutsu thanglen paiduna ahing tanglau athengba miwa mirau khulta draba matamda moirang soiren hanjabagi mongba maran yai tana lakle laloi taretna soiren hanjabagi mayumda changduna hawbagi makhut anidu thaurina krak krak pullaga thangjing umang tana purakle yaurau sagi yarekpham sai tingkhang marakta hawbabu thamle hawbana laloi taret yengduna panthoman bataret mak lairabagi yaibi thawai kanbiu apokpana parigum nungsibiu palem panthau masak khangja haudraba lairaba lamja aibu thadokpiu hairakpa hawbagi wangang tabada laloi taretu mapari setna waibagum thamoi nungda minungsi poklakle laloi taret ki manungdagi ahal oiba amana pariman bana hakpo palem panthaugi asengba minglendu pai manungda chingnadana hayu takpiri lamjai gi imingdi hawba kawi angang na waoina pikna palem panthau setna bana apokpa palem panthaugi masakti khangjade
Palemga pokminaba aibu yokpiba mama Lauren hanbana takpibadadi aibu pokpa ipagi mamingna Khunthaulemba Palemna ngaram janu samphabi kawi Haobagi asengba mawadu tabada laloi taretna khanaraga Khoyon Khunthaulembagi phaudi chara Khoyon haobasi yaibi lauragumsi Magi mahutta makhoiga loinariba tauba huisi yaibi lauraga idu utongda handuna haobagi isaduna angam athauda sinasi warep nare asumna warep narabada laloi ahaladuna haobabu pulliba thaurigi kongoi thoktuna thadok hairi yengoi bungo mangda tariba laiji imai cheliba loktak patsigi khongban singnang tangda marakta namu daibang mi kana amatta khanghandana pakhang kangdong phadri phawba loktakta phangba haikak ne chingba manamasing chaduna leirujo takpirami laloi taretna tawbo huigi I lauraga utongda handuna makhoibu thaudarakba angambada khutsinaki Khoyon haoba lairabana ahing athengbada akiba leitana wakyai hi tongduna kege khori tak nongang khong achouba landuna loktak iyai samduna thanga karang chingi nongchup thangba ngang kharungba masoiren thanglen luka soi Khoyon ngobi soigi sarel phumbi mathakta thungkhare singnang tangda achumbana laira sang saraga kampong hauna manana kuptuna saba khangpok sangduda ayuk chara numidang chara ayuk hen sara namata chaduna khoyum laigi khundinpham sikla chongkhugi yarekpham sarel phumbi mathakta lamja matomta leiri nongma amana phupnau naya thattuna haikak yeli chaduna leli nongma amana lokta khongnungda kumduna lemlei ngabu pharaga mai haugatuna ngadu lauraga mabuk thanna chai nungsagi maisana yeiraba kanglaba phumbi machet amana molangoi phumbi mapak amana hakthang oiduna lairaba punsi lelai asumna leita laira chaina khangduna wana leirakpa Khoyon haoba lamjado jingu thangjing laigi thaujandagi mapangal chaurakle pakhang sare pharakle Wari asigi makhataba saruk Haoba Yaithingkonu sakhangnaba asi mathangi video da soidana mayamgidamak puduna laksagi mayamna channel asibu pukning thogatpiba oina like share amadi subscribe toksinbiramu